Tiang macéréng. Basangné kok kandungan pun waké goyang. Ada baos ida anak tiang. Panggilan anak muka belum pasti. Mantenan buat satu wedanan palungguh Cokor Déwa. Beli sak-sak yang rapuh. Kaki rasa berkelemahan. Sané prasida gumanti minaré naki pun banyak ritatkala kapertengan. Paman Ngawi. Yén pragat Paman ngajuk papudan. Jelék kelawan melah nyén orang lang ngajuk papudan. Bekas pangabaktin Paman di Apa maduéné raos kelas? Yén nunda kakertan jagat sing nyanang melah Paman angkat raos. Ada ya i panjak buka kéné. Mula wén sangkané kuang Pamané ngeterang ya i panjak. Oh, kawanan i panjak makejang sumuyun marang bakti marang. Iya dirasa ngawang pawisti nang. Nénten sandang, lumungan sakadi sitiang. Gumanti swadarmaning Sang Patih. Sepantun titiang urip, ring dija malih titiang aturang pangubakti. Duaning pamargin Palungguh Cokor Déwa, wénten kabaos asih punia kalawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa, tan bina kadi méga bedolan sapa. Lédang ring ipun panjak, nika mawinan rasa nénten ngapura ring pawayangan. Gelah masih kéto, Paman. Apang satrusa nyén pangubakti di panjak. Nggih. Apa buin lantas né jani, Paman? Nggih. Wewangunané makejang suba pada pragat. Yén né ngawinang masih liané panjak, Pedaping Ratu. Yén mangkin wénten ring pajarakan Ratu, nénten sandang malih kaosan. Buat wiwih, luwih ampuri. Karena luwih penuh cukur déwa. Kéwala di lepongané jani, Paman. Inggih. Dadi manut kaping baos nang lingsir. Rua bhinéda sing kena dadi pasangan. Duka suka sing dadi pasangan. Yén suka raosang gelah, bakti ya i panjak. Duka dini raosang gelah. Paman kadén suba nawang. Pondok muslim. Ida Hyang. I Cening Bagus kelawan I Cening Ayu. Né pamekasné I Cening Bagus, né ngentos kalingsiran gelah, malinggih di singasana. Kéwala nuduhin cara ngajeng. Sing ten ngoyong di puri, jeg pragat malali, jeg pragat matajeng. Sing inget kapining nang lingsir. Gumanti kémong manah titiang kadi mangkin. Wénten baos Palungguh Cokor Déwa sakadi asapunika. Wau énggal panggih titiang. Katurunan Palungguh Cokor Déwa. taler. Sané ngalitin titiang, Ratu Paman. Sekarang Paman angkat tangan. Niki. Niki anak, wau. Wah. Kan dina kadi mamancing, Ratu. Yadian tamu, yadi pinaka umpan, Ratu. Yadian lélé sané kaluruk, gumanti nyalian timah bisa kemi. Man yén paman, Sasang. Sapunapi? Yén paman, kan nimpuin apa yén dadiné? Wah. Nimpuin apa? Napi kok sampai ngocok tadi? Lihat paman ada ibu bilangnya. Nah, gitu. Menawa paman cara merangkul. Sekali napi tuh? Nempel terus. Sing yo beda, napa ngabeh adané dija ibu kemu ya lakono. Iya, kula aja di sini. Kan pangabeh kula. Itu. Iki dija abeh. Cara dadak kasur. Oh. Nah, iki. Kabeh apa itu mencainé? Tiang pun kenal. Yén pangabeh cara dadak kasur. Napi? Soalnya indang-indang. Bener. Yén mbok tiang matane pulas ya, ya mesti. Oh. Sudarman Sang Patih, titiang abeh linggih Ida Anaké Lingsir, gumanti satino teken kita Ida Anaké Lingsir. Yang pragat bidang, kan? Yang cara ongol-ongol saja cara raos adané déwané. Kedatang ketangi déwa jam turun né, dija né. Engkén. Oh, lagi pis. Oh, yang Asapunika pangucap. Kang yoga mana kabaos ring sastra. Dados, dados. Wagung dados. Ya, dados. Kéné apa masuk di hari Minggu? Apa sing tawang? Kénkén pada laksanayang kénkén sing. Nah, Bu, nah. Cara apa? Kada nyesel, kadang déwék. Nah, dadi raja, dadi raja. Kéné, nyai déwa dadi raja. Ya. Yén i déwa dadi raja, nyai déwa dadi raja. I déwa datang ada rabi. Iya, boleh. Aduh, itu di datang rahasia. Wah, patuh setengah. Lemah-lemah, ya, aku cerdas, otak ya, boleh nggak jadi déwa nih, oh. Eh, melali jadi kepentingan, itu patutnya ke mall, melali nang ke peken, melali misalnya. Ini biar dia bisa sadar, nah, dulu. Nah, nah. Ini demen déwa. Nah, nah. Ya, dia sepanjang yang semua déwa demen. Oh. Nah, nah, tadi kau ketemu, nah. Wah, tadi kata lemah. Makin. Cai, kira nang Gusti, cai ini pulang. Oh, gitu. Oh, nah. Sira mana kayunan dados? Ya, tadi. Pas. Sira. Kang, kulingsir. Oh, oh. Oh, artis Hollywood, kok. Weh, menjadi panitia undang artis Hollywood. Sira, sira. Nenek Kardashian. Nggih, Bu, nggih sampun ngénten, kaliyan titiang maklum, nggih sampun titiang duwé rabi, mau titiang ngénten nggih, Bu. Itu, Bu, malu ya, bukan mau kamu ada di ini, Bu. Nggih. Titiang pamit. Nggih. Pamit, Bu. Bu. Nggih, nggih, Pak. Lah, pripun, Pak? Sampun nang penuh Cokor Déwa semenia, Ratu Agung. Panggilan titiang setata ngabih, inggih dina anak lingsir. Nggih. Ngabih. Ngabih? Inggih. Ngabih apa ngabih? Ah. Oh, mantap. Terus ngabih mau sepuluh. Oh, yén ngurus pokokné lanang cepet bukan ibu. Udah lo ada demo, ada rabi. Oh, pas udah pas lima transfer. Eh, udah apa nih? Kemudian Déwa salah tampi nih. Yén untuk sayang ibuné, ngajak beli Déwa nih, kelari Déwa nang patung. Apa Déwa ruangan? Pepayasan suku patung. Oh, jakti. Yén pemake jakti. Wih, luwih kan dirasa. Tadi ya. Ya walaupun nih, ketah datang di sini, kéngkén. Kalau mau terus saja nih, Bajang. Pengiring sehat, kurang. Men kayuné Déwa lakar ngalih rabi. Bajang beliau, mana ada tawang dini. Hah? Ada tawang dini. Ya, tak ada tawang dini, jadi kejuang. Nah, bener, jarangnya nyana baik, wah, jadi aneh. Udah kerajaan sang raja ini. Pengawalnya sekali sepadi ya. Eh, sekarang ingat saya. Eh, badan Déwa jadi Déwa. Saudara, ya. Terima, terima, Tuan. Terus, orang. Lah. Lain. Pamit. Aku Tapi. Hah? Itu. Ini. Nah, ci matakon lah. Bisa ngaji ngomong. Ada. Cara paling, paling kéngkéné. Sing kéné mayang. Eh, mayang. Mayang. Lobané. Ada. Jangan diulang gitu, nah. Coba matimpul, coba matimpul. Coba matimpul, matimpul agak tinggi. Oh, ci matimpul kan pagel ya, kan? Sekolah matakon, motor aja malu ya. Oh, ini itu leb-leban. Oh, leb-leban. Apa ada cek apa leb-leban? Main-main. Kongsi, kongsi. Maseka jak yang. Maseka yang. Yang maseka apa kan daging? Nah. Ané daging, susu ané di TPA. Di susu di TPA. Susu makutang. Susu makutang. Oh, dia makutang sih, Pak, ya, ayat, Pak. Oh, dia makutang. Ya, tuh. beli mangantosang. Suba majanji ketemu di jalan. Ke umah adi beli sing bani keliwat galak seraman adi. Yén kanak-kanak luung rasané ketemu di jalan, mari raja bebas pada mana, memilih teman di jagat kanake. Lega liang keneh beliné. Akéto masih beli di keneh tiangé. Dija jani adi malali. Tiang kal milu adi jaga beli. Lan jani ka toko. Aduh. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ka toko. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ke sana. Apa yang ini? Ajak ketemu deh. Nggih. Asah tekeké asah. Belinge batuh. Ada jam malali. Kok jengkel tuh? Ada nang malalu. Oh, ada kena melalu. Nyakai ke, nyakan lalu. Carikane jam, Pak. Alu, kenyel jam begini, carik itu tadi. Nggih, dados. Ben melarai. Oh, niki mawasta jagat Karang Tambun. Oh, Karang Tambun. Oh, siang, joget, ya. Oh, joget. Ini gonggok. Gonggok. Kita gonggok, gonggok, gonggok. Joget, raga sila. Tiang putrane niki ring Karang Tambun. Ipun yami. Niki jagat Karang Tambun. Nah, niki Ida Raka saking jagat Koripan. Mana bisa mriki? Ring tengahing margi wénten angin ngelinus ujan bales. Mawinan tiang ampang angin jauh mriki. Oh, ngerti ya. Nggih, Bli. Mumpung ya kénten to. Sampunang lunga mrika malih ka dapura, tiang ten nawang masih jalan. Mumpung ya beli ada mriki. Niki ya menang. Manten ya, ya, ya. Nah. Sampun madué ari, sampun madué rabi. Yén dadi raja nika tan ja harus besik ngelah rabi. Wénten sulir, wénten 110 dadi ngelah rabi. Tiang nawang, tiang dadi rabi kedua, demikian. Nanang kan bagi ya, anu ariane bagi. Nika, moe nika umpamane, satu minggu dua kali. Ya, kadang pang lima sing enggak. Allah. Ya niki ambil palungguh sing oleh dewa, ada lho. Hah? Nyakitang bagian terkait. Kok bagian sih? Si maksudnya ada bagian. Oh. Kalian ini bagian. Itu bagian. Ini bagian. Aku bagian sing ngisi nyakan insan. Oh. Oh, kamu tuh kemudian masangnya kena nyakan. Karuan kata ci pasangan gede, liu makan. Dada ci aku sama kedok tuh ci apa? Ci sama cacingan deh. Cacingan. Sama sapi sama ci. Inggih, duaning wénten Setya Karya. Mangda sampun laksana jua, uli nyuwun kasép apa? Ada, arti itu. Jak serut, serut. Apa serut? Masa déwa rauh nabing puri? Yén déwa rauh nabing puri kan jepit déwa. Iya, iya, déwa. Mangkin kayuné sampun apik. Ten wénten, ten wénten, ten. Jegég, jegég. Oh, ini di kanan tamu, ada jegég, jegég, ya. Mangkin asapuniki, ya. Nggih, nggih, nggih. Yén ibu-ibu meled pang sida, pang beli sida. Nggih. Asapunika. Anda. Anda, nggih, anda ampun. Nggih. Oh, siram dulu, Ibu. Siram. Siram. Luluran. Menu. Ah, bersih. Eh, lulur yangé. Tawang lulur yangé. Luluré? Lulur yangé. Apa luluré? Lulur rejang renteng. Aduh, lulur rejang renteng. Rejang, rejang renteng. Rejang renteng. Bersiram, melulur, mandi kulit, paksa yang jegég. Oh, ada. Di sumpah Déwa Mesirah, tangan, minyak ané ini, oh, minyak ini. Nggih. Pokoknya beli ngoyong ini tiang kal manut bersih-bersih. HP-nya harus tetap on ya. Harus video call terus. Amun kena baterainya HP ci on, nah. Asik, ada gaé. Iya, kan? Ya, HP cak, ya. Cak, cak, cak. Cak, cak. Cak ngomong peci. Oh. Ngerti nggak? Jangan amun nengkeng-nengkeng, WA aja ya, Mas. Ini sang. Berarti lagi cari ahli. Sing ada bayu yang ini. Ada. Oh, ada bayu di waktu. Mana ada itu jadi? Kengken balik pula balik gitu, Bli. Bos, oh, iya, bareng, bareng. Nah, gitu. Sama terlalu bang cari kan cuma di gitu. Pokoknya ngoyong beli ini, yang sama terus maju. Nggih. Bisa tadi pinjam-pinjam. Nggih, nggih. Amun bani lewat, ngolong kuat, ngolong kilometer. Terus. Nggih, nggih, nggih. Anak sedeng-sedeng. Sangat stres. Stres. Ngiring bilang, bilang, bilang. Ini mungkin. Nggih. Yang sing variabel jadi apa nih? Nah, sama aja lagi. Ada lain ya? Ya, ya, ini lah pakai. Wéh, wéh, wéh. Sampun, nah. Sampun, jangan bilang. Sampun, nah. Iya, sampun, jangan. Lain sampun.